me jätkame Rootsi lugudega ja tuleb kuuldele üks laul, üks putka. Testime seda. Ma mõelda kaevikus. Kaur vajad. Mida sul see pika saabliga ei tee eriti midagi. On nii karas. Siit ära ja siit on kõdera. Praegu see kõdera on. Tervite matku. Kõlma hakkab tulkida treenida. Telefoni numbrit sa pead peast tõndelda. Kes tangib pereauto? Kas mees või naine? Kuula pere nõukogu tööpäeviti kell 7:30 Raadio Star FM hommikuprogrammis. Raadio Star FM hommikuprogramm. Testimiseks jah, aga meil küll paremat välja ei mõtla. Kõrge!
universaalne , samas võid kuskil . kaevikust väljas . linnas kuskil baaris käib . linn on väga hea . See hüppamine hoiab ikka noorema , mis organite koht tööl , süda . kas sa oled sündinud 39. aprillil ? jaa .